Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Maryjo, czysta dziewico, jasna jutrzenko zbawienia, przyczyno naszej radości, Kościół Cię wielbi w pokorze. Przyjęłaś Boże posłanie, Matką się stałaś Chrystusa, a z Jego ciałem człowieczym ciało zrodziłaś mistyczne. Gdy Jezus konał na krzyżu, aby nas z Ojcem pogodzić, Tyś sama w sercu nosiła wiarę całego Kościoła. I byłaś razem z Kościołem, kiedy go płomień ogarnął, dla uczniów Mistrza stanowiąc dar Jego boskiej dobroci. Maryjo, otocz opieką nas, którzy w ciele Kościoła członkami Pana jesteśmy, jedno stanowiąc przez miłość. Niech będzie chwała na wieki Ojcu, Synowi, Duchowi, a Kościół w blasku poranka niech wysławia swą Matkę. Amen. Błogosławiona jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie przyszło zbawienie świata. A teraz, gdy pełna chwały radujesz się w Panu, oręduj za nami u Syna. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza. Prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie przyszło zbawienie świata. A teraz, gdy pełna chwały radujesz się w Panu, oręduj za nami u Syna. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś wielką chlubą naszego ludu. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go
i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś wielką chlubą naszego ludu. Wesel się na wieki, Dziewico Maryjo, bo byłaś godna nosić Zbawiciela świata. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wesel się na wieki, Dziewico Maryjo, bo byłaś godna nosić Zbawiciela świata. Ogromnie wesele się w Panu, dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie w szaty zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości, jak oblubienicę zdobną w swe klejnoty. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Dał jej zamieszkać w swoim przybytku i bardzo umiłował. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Błogosławiony jesteś, Boże. Ty dałeś Kościołowi za matkę, rodzicielkę Twojego Syna. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Błogosławiony jesteś, Boże. Ty dałeś Kościołowi za matkę, rodzicielkę Twojego Syna. Oddając cześć naszemu Zbawicielowi, który narodził się z Maryi Dziewicy, zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, Twoje przyjście poprzedziła niepokalana Dziewica, jak pełna blasku jutrzenka. Spraw, abyśmy zawsze żyli w promieniach Twojej światłości. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Jezu, Słowo Odwieczne, Ty wybrałeś sobie niepokalaną Maryję jako mieszkanie. Wybaw nas od zepsucia grzechu. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Nasz Zbawicielu, Twoja Matka stała obok krzyża. Przez uczestnictwo w Twoich cierpieniach doprowadź nas do wiecznej radości. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Najłaskawszy Jezu, Ty wisząc na krzyżu dałeś Janowi Maryję za matkę. Daj, abyśmy godnym życiem zasługiwali na miano jej dzieci. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże miłosierny Ojcze, Twój Syn przybity do krzyża ustanowił swoją rodzicielkę, Najświętszą Maryję Pannę, naszą Matką. Spraw, aby za wstawiennictwem miłującej Matki Twój Kościół wzrastał, radował się świętością swoich dzieci i pociągał do siebie wszystkie narody. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.